Selamat malam Ibu, ada yang bisa saya bantu Bu? Selamat malam juga. Apakah saya bisa bertemu dengan apoteker di apotek ini? Baik Ibu, perkenalkan nama saya Lydia, saya petugas farmasi yang ada di apotek ini. Mohon maaf sebelumnya Ibu, kebetulan apoteker saya saat ini sedang ada keperluan di dinas kesehatan. Apakah ada yang bisa saya bantu Bu? Begini Mbak Lydia, saya sedang mengalami batuk. Nah, sepengalaman saya ternyata obat batuk ini banyak banget jenisnya. Dan yang sudah pernah saya coba yaitu tablet Tuzalos, sirup bisulfon bromhexin, dan sirup Siladex antitusif. Nah, ini saya bawakan bungkusnya. Baik, untuk saat ini Ibu batuknya ada dahaknya atau tidak? Saya batuk kering, Mbak. Apakah ada rasa gatal di tenggorokan dan demam? Ada rasa sedikit gatal di tenggorokan, tapi tidak dengan demam. Sebelumnya, apakah Ibu pernah menderita hipertensi? Enggak Mbak, tensi saya normal kok. Sudah berapa lama Ibu menderita batuk? Sekitar 2 minggu Mbak. Baik, Ibu, berdasarkan informasi yang saya dapat dari Ibu menderita batuk yang disebabkan oleh alergi. Oh begitu ya Mbak. Lalu obat apa yang cocok untuk saya Mbak? Pemilihan obat yang tepat untuk Ibu adalah sirup Siladex antitusif karena berisi kombinasi dextrometropan untuk batuk keringnya dan chlorpheniramine sebagai anti alerginya. Kalau obat lain ada yang cocok nggak ya Mbak? Oh, kalau untuk obat lain itu untuk tablet Tuzalos sendiri itu lebih cocok untuk pasien yang terkena batuk disertai flu dan demam, Ibu. Sementara untuk sirup disulfon bromhexin lebih cocok untuk pasien yang mengalami batuk berdahak. Oh alah begitu ya Mbak. Untuk obat sirup Siladex ini mahal nggak ya Mbak? Obat ini tidak mahal, Ibu. Ini bentuknya sirup, diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar, 5 ml. Ini sendoknya sudah ada takarannya ya, Bu. Oh alah begitu. Ini kira-kira obatnya aman nggak ya Mbak? Obat ini manjur, Ibu. Namun, obat ini bisa menyebabkan ngantuk, sehingga disarankan untuk tidak mengendarai kendaraan sewaktu menggunakan obat ini. Oh begitu ya. Agak repot juga ya Mbak. Mbak, obat ini harus dihabiskan nggak ya Mbak? Kalau batuk Ibu sudah sembuh, obat ini tidak perlu dihabiskan. Dapat disimpan di tempat yang kering dan tidak terkena cahaya matahari langsung. Supaya tidak perlu menyimpan terlalu banyak, Ibu bisa membeli bentuk sediaan sirup yang volume obatnya lebih kecil. Bagaimana, Ibu? Baik Mbak, kalau gitu saya setuju untuk memilih botol yang kecil saja. Baik, Ibu. Saya akan ambilkan segera obatnya. Ibu silakan melakukan pembayaran di kasir. Baik Mbak. Ini obatnya ya, Ibu. Apakah Ibu masih ingat tentang informasi yang saya telah sampaikan tadi? Boleh diulang? Baik Mbak, obatnya diminum 3 kali sehari dengan takaran yang sudah ada. Nah, selama minum tidak boleh membawa kendaraan bermotor karena obat ini menyebabkan kantuk. Benar begitu kan Mbak? Jadi Ibu, benar sekali. Ada lagi yang bisa ditanyakan Ibu? Atau ingin ditanyakan? Sudah cukup sepertinya. Nanti kalau saya ada pertanyaan lagi, saya akan tanyakan di apotek ini ya Mbak. Baik Ibu, semoga lekas sembuh. Terima kasih Mbak. Sama-sama.